Nyob zoo na, nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv rov qab los teb ib tug phooj ywg ntawm no nws tsab comment na yom. Tus viv ncaus ntawm no nws kuj sau tuaj, kuv yuav muab los rau nej saib hais tias cov tib neeg uas kuv hais tag mus lawm hais tias yog nej los sau ntawv thuam tus neeg ntawd los sis yog tias nej los sau ntawv rau kuv ces ua rau lwm tus lawv pom nej na yom. Qhov kuv pom koj xwb ces nws yuav tsis npaum li cas, tiam sis lwm tus sab nraud uas lawv los saib lawv los pom koj ces lawv yuav paub hais tias koj yog ib tug neeg phem npaum li cas na yom. Ces tus viv ncaus ntawm no hais tias kheev lam tshaj lij txoj kev tuag pauv tau ces muab pauv kiag rau niag ntsej muag dev liam ntawm ko tuag es cia tshaj lij nyob ntshe peb yuav zoo siab tsis txawj tag li os. Qhov ntawm no yog qhov kuv hais rau nej hais tias ua ntej nej yuav hais ib yam dab tsi los nej yuav tsum tau xav thiab peb yog ib tsev neeg Hmoob lawm ces peb yuav tsum tau hais lus sib txhawb zog xwb yom. Thaum uas muaj ib tug neeg twg nws los hais ib lo lus phem lawm ces lwm tus lawv los nkag saib pom ces lawv yeej ntaus nqi tau hais tias koj yog tus neeg phem kiag lawm na yom. Tsis yog hais tias nej hais rau kuv es yuav yog kuv thiaj li pom nej xwb na, tiam sis lwm leej lwm tus los lawv yeej los saib lawv yeej pom ib yam nkaus li thiab. Es kuv xav kom nej txhua leej txhua tus los nej ho nkag siab txog qhov hais tias yus mus sau ib tsab ntawv los yog hais ib lo lus phem rau hauv lawv ib qho video los sis yog hais tias ib qho kev ntshaus siab twg ces txhua leej txhua tus lawv yuav los muab qhov kev ntshaus siab los yog hais tias qhov kev tu siab ntawd tag nrho rau koj ib leeg ris xwb, vim txhua leej txhua tus yog cov hais zoo tag ho koj ib leeg thiaj yog tus hais phem xwb. Ces thaum uas lawv cem thiab lawv hais los rau koj li no no ces tej zaum tsis paub hais tias yog koj zoo cas xwb, tiam sis yog kuv no ces kuv yuav me ntsis chim siab tsawv yom. Vim rau qhov luag tej twb hais tias cia nws hais rau nws ris xwb os no na yom. Thaum koj mus cem lawv tiam sis mas thaum txhua tus rov qab muab lo lus ntawd los rau yus ris ces zoo nkaus hnyav hnyav yus kawg li na, vim yus ib leeg xwb, yus mus hais rau lawv tiam sis mas lawv coob leej ntau tus los hais rau yus na yom. Ces tus phooj ywg uas nws los hais ntawm no no ces yog nws los teb rau hauv kuv qhov video uas muaj ib tug phooj ywg nws hais tsis zoo tuaj na yom. Es kuv thiaj li los teb thiab qhia rau nej li ntawm no xwb. Es nej sawv daws los kuv yeej paub hais tias nej yeej mob mob siab thiab nej yeej chim chim siab nrog rau cov neeg siab phem cov neeg siab tsis zoo los sis yog nej txhua tus yeej xav hnov lo lus zoo xwb, tiam sis muaj qee tus neeg uas lawv hais tsis zoo ces thiaj li ua rau nej chim chim siab thiab. Es kuv kuj ua tsaug rau nej txhua tus, nej tseem muaj nplooj siab dawb nplooj siab zoo xav txog txoj zoo xwb thiab yom. Es nej yuav tsis ua qhov phem, leej twg hais lo lus phem los nej yuav lees txais tsis tau thiab no na yom. Ces kuv ua tsaug rau nej os. Ces tus viv ncaus ntawm no koj kuj hais tuaj hais tias, niam laus koj hais yog kawg os, cas nws ho hais li ntawd rau Paj Zoo os, tab kuv twb tsis tau pom Tshaj Lij ib zaug li, Tshaj Lij mus lawm peb twb mob mob siab heev li os. Yog mas peb ua neeg nyob ces peb xav hais tias txawm hnub no peb tsis yog tus nrog nws nyob ua ke thiab peb tsis yog nws li phooj ywg los peb thiab lawv twb yog ib tsev neeg Hmoob ces thaum pom ib tug ntsib kev txom nyem li no lawm peb yeej hlub hlub tsis txawj tag yom, peb yeej hlub hlub tsis txawj tag thiab peb yeej mob mob siab tsis txawj tag li. Es cov tib neeg uas lawv tuaj sau ntawv hais phem phem ces cov tib neeg ntawd yog cov tib neeg uas tsis muaj dej siab thiab cov tib neeg ntawd txawm nws lub neej tseeb tiag los nws yeej tsis muaj ib lo lus zoo coj los hais li. Es peb sawv daws txawm peb pom tej yam tsis zoo li no los peb ho txhob muab ntaus nqi tag tag thiab. Xws ib yam li noob Paj Zoo txawm nws pom tej qho li no los nws ho txhob muab khaws xav ntau ntau thiab yom. Txhob muab khaws xav ntau ntau thiab es peb txhua leej txhua tus ces yog tus neeg phem xwb ces peb yeej yuav tiv thaiv tsis pub kom nws hais lus phem ntau tshaj los sis yog hais tias hais lus saib tsis taus noob Paj Zoo thiab os. Vim rau qhov Tshaj Lij thiab Paj Zoo nkawd peb sawv daws kuj tsis tau pom nkawd ua qhov twg phem phem es yuav tsim nyog peb ntxub los yog peb hais lus phem rau nkawd. Peb kuj pom nkawd ua movie nkawd kuj ua zoo zoo xwb thiab ces sawv daws kuj zoo zoo siab kawg xwb thiab li na. Es kuv kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, nej tseem hais lus zoo hais lus txhawb siab tuaj, nej tseem pab pab Paj Zoo mob siab zoo yam li kuv los kuv yeej mob mob siab thiab yom. Vim rau qhov hais tias yus niam yus txiv yug lawv yus tsawg tsawg leej na yom, ces yus pom ib tug neeg zoo li ntawd ces yus hnov dheev hais tias cuag nkaus li yog yus tus thiab na. Ces yus yeej mob mob siab kawg li na. Tej zaum cov tib neeg uas lawv sau ntawv phem phem lawv hais phem phem no ces lawv tsis nco qab xav txog kev mob siab kev sib ncaim, tsis nco qab xav txog kev nus muag los sis yog hais tias kev kwv kev tij li na yom. Tiam sis peb txhua leej txhua tus ces tej zaum kuv ntseeg hais tias nej cov uas sau ntawv tuaj txhawb dag zog tuaj hais lus zoo hauv no ces nej yeej ntshaw ntshaw kev hlub, nej paub hais tias ib tsev neeg no sib hlub npaum li cas thiab. Tsis tag li ntawd los peb yog tsev neeg Hmoob lawm ces peb txawm tsis yog ib cuab ib xeem tsis yog txheeb yog ze los thaum peb pom ib tug raug kev txom nyem raug kev tu siab ces peb yeej hlub hlub kawg li thiab. Es kuv ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem pab pab tu siab pab mob siab los sis yog hais tias hlub hlub noob Paj Zoo thiab. Es kuv ntseeg hais tias peb txhua leej txhua tus yuav hais lus zoo txhawb Paj Zoo lub dag lub zog kom Paj Zoo tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo thiab kom Paj Zoo tsuas ua tau ib tug neeg zoo zoo lawm yav tom ntej. Tus tshuaj ces yog tus ntawm no na. Tus ntawm no ces yog hais tias nej leej twg nej mob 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 txheeb zig es tsa zis tas li xwb zaum tsis taus li lossis yog hais tias ua rau mob mob kub lug yus tej qhov tsis li na yom, ua rau yus mas yeej niaj tsis taus li lawm, ntheeb li ntheeb xwb no ces nej muab tus ntawm no ua qe noj na. Zoo tshaj plaws li os lawm, kuv hais nej hais tias muab rau leej twg noj los yeej zoo tag li na yom. Noj ces noj kiag ob pluag peb pluag xwb ces yeej hnov qab hli tsis nco qab mob li lawm na. Mas tus tshuaj no nws zoo zoo mob txeeb zig heev li os. Yog tias nej leej twg mob txeeb zig no ces nej txhob ua siab deb, nej sim tus tshuaj ntawm no mus pab na yom. Tus tshuaj ntawm no nws yog ib tug tshuaj nyeg xwb na, nws yog ib tug tshuaj nyeg xwb. Nej de kiag cov mlooj mos mos no coj mus tsuav xyaw qe cub noj xwb na. Coj tsuav kiag mos mos xyaw qe cub noj xwb ces zoo tshaj plaws li. Kuv rau nej hais tias tus tshuaj no ces yeej zoo coob coob leej lawm, kuv yeej muab rau kuv tsev neeg no yog hais tias cov neeg nyob ib ncig ze ntawm no es lawv mob mob na yom, es muab rau lawv noj zoo lawm ces kuv thiaj coj los qhia rau nej na. Es yog hais tias leej twg tsis ntseeg los kuj tsis ua li cas yom, tiam sis yog tias leej twg ntseeg no los kav tsij coj mus siv pab rau koj tsev neeg los yog pab rau koj tus neeg mob es hu tias mob txeeb zig xwb ces thib ib hlo li lawm na. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los mus zoo npaum li no li na yom. Tej zaum tshuaj luam lwm yam yeej zoo thiab tiam sis mas nej yuav tau poob nyiaj poob txiaj na yom, ho tus tshuaj no ces zoo tiag tiag li na, zoo tiag tiag li os. Es kuv qhia rau nej li no xwb. Yog leej twg muaj mob txeeb zig tso zis txuj xes tas li ua rau yus mas hnov mob txeeb zig kub lug yus tus kheej mas yeej tsis xis nyob ua rau yus mas mus kev ntheeb li ntheeb xwb na yom. Ces siv tus ntawm no rau ces zoo tshaj plaws li. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, nej leej twg ho los pom no los ho share thiab ho pab tiv tam kuv thiab yom. Es kuv yuav muab tej yam zoo los mus qhia rau nej na, coj los mus qhia rau nej hais tias kuv siv pab kuv lawm los yog kuv tsev neeg zoo lawm es kom nej siv ho pab rau nej thiab es kom peb txhua leej txhua tus thiaj ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug no nej cov uas nej twb caum caum kuv lawm los sis yog cov uas tseem nyuam qhuav los pom no, ua tsaug uas nej ho los pab caum thiab. Nej ho los pab kom like kom share pub rau kuv thiab os. Muaj qhov twg tsis sib nkag siab no los nej ho sau sau ntawv tuaj nug no yom, es mam ho los qhia rau nej dua ntxiv na.